Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Alhaji Toure, UDP for Diversity, ali niŋ ali baadimmaa le mu Alhaji Toure. Ŋa ali kontoŋ, ŋa ali tentu, ŋa UDP diŋo bee kontoŋ, ŋa Gambia dinkendoo bee kontoŋ. Baadiŋ Gambiyankoolu, ŋa a miira n ka meŋ fo ali ye Adama Barrow la kuwo to, ɲiŋ sanji sewo meŋ tambita. Ŋa a miira Adama Barrow, a ye wo le kumakaŋo taa, a ye a kumfaa a la jaara sooma diyaamoo ɲiŋ to. Adama Barrow, n ka meŋ fo ali ye nuŋ, mu moo siifaa le maa ti. Aniŋ Adama Barrow a ka i miira ɲaameŋ, aniŋ mankutoo meŋ be a la, daajikoo meŋ be a la. Adama Barrow a ye wo le taa, a ye a bee jabakese woto Gambia diŋolu ye, a ye a bondi ali ye ɲoo to, bituŋ a ye a kumfaa jaara sooma. A maŋ jari ŋa muru ŋa la kumakaŋolu kaŋ, bari ŋa a miira m bee ŋa a moyi le. Adama Barrow te a fo noo la ko ate mu democratoo le ti, a ka muruŋ a ka dictatorial tendency, a ka wo fanaŋ embrace. I ye a je, there is no between here. I be ke la democratoo le ti, i ye patience soto, i ye democratic principles olu obey, i ye moolu la freedom o obey, i ye believe ko every individual, every human being is born free. I mean, freedom o ɲiŋ, a mu universal declaration o le ti. Freedom of speech, a mu universal declaration o le ti. Freedom of speech, freedom of, I mean, movement, human rights, a mu universal declaration o le ti, a be United Nations la charter le kono. So, Adama Barrow aniŋ Gambia diŋolu faŋolu maŋ tara ɲoo la jaŋ. Adama Barrow la ɲiŋ declaration o meŋ a ye a ke LRR, Adama Barrow aniŋ duniyaa faŋo le be ɲoo la saayiŋ. Because Gambia is a signatory of Human Rights Declaration, the African Human Right and the International Human Right, the FN Charter, Gambia mu wo la signatory le ti. So Adama Barrow, tumoo meŋ Gambia diŋolu, saayiŋ a ko a be loo la wo le la ɲantoo kaŋ. A be loo la Gambia diŋolu la freedom o le kaŋ. A be loo la Gambia diŋolu la human right le kaŋ. Adama Barrow maŋ keloo declare Gambia diŋolu dammaa kaŋ. Adama Barrow ye keloo faŋo declare United Nations le kaŋ and the free world. Because Adama Barrow ye meŋ declare teŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, ate koto Gambia has become a pariah state. Adama Barrow ye meŋ declare teŋ, a ye a tandi le ko Gambia is a failed state. A ye kumoolu le fo niŋ a siita, a ye wo kumakaŋolu miira koteke. A ye i lamoyi a la wo kumakaŋolu la. A be a je la ko a la wo kumakaŋolu, wolu ye international rules, rule of law, a ye wo le violate. International charters, a ye wo le violate. Gambia mu signatory le ti many international charters, Adama Barrow la ɲiŋ diyaamoo, a ye wo le tiɲaa. M be daamiŋ jaŋ, m be i maakoyi kaŋ ne de, Adama Barrow. Ka i hakkiloo bulandi doroŋ. Duniyaa ka taama ɲaameŋ. Bii i ye i isolatindi le. Ɲiŋ moolu, you are so isolated. Because i be i la bankoo kaŋ, i be kamfaariŋ, i be kamfaariŋ. I ka kamfaa meŋ na, niŋ i ye i ɲininkaa, ite faŋo maŋ a loŋ. Niŋ i ye i ɲininkaa, i ka kamfaa jumaa le kamma, i te a loŋ na i ka kamfaa jumaa le kamma. Bari i ye i ke wo le ɲaama. So i ye i nimisandi le altogether. Mennu ye ɲiŋ ke la, mennu ye ɲiŋ bee ke la, you know, i ye a ke le puru itolu faŋolu la own interest. Adama Barrow, i ɲanta i ye i miira de. I ɲanta i ye i miira. Kuu wo kuu dati dulaa be a la, bari kuu wo kuu baŋ dulaa be a la le. Anduŋ ɲiŋ a be baŋ na le, bari i ɲanta i ye a baŋ dulaa, i ye i miira de. I la legacy wo tiɲaata le, Adama Barrow. I la legacy wo ye wo tiɲaa le already. Because i ye kumakaŋolu mennu fo, wo ye a yitandi le you have total disregard for rule of law. Luwaa, because i faŋo ye a fo le, hani luwaa kiitii dulaa, anduŋ saayiŋ niŋ kiitii dulaa ye moo bula, ite bi taa le i ye taa wo maarii arrest. Hani niŋ kiitii dulaa ye a bula. Wo is very scary, Adama Barrow. Wo is very, very scary. Niŋ kiitii dulaa ye moo bula, kiitiyo ye moo bula, bari wo maŋ diyaa ite ye, ite bi taa le koteke i ye a fo poliisoolu ye wo arrest. Adama Barrow, i ka banku ɲaadii le tandi moolu la? I ka ɲaatonkayaa ɲaadii le tandi moolu la? Anduŋ i ye ɲiŋ battle meŋ i ye a declare, because this is a battle. I maŋ ɲiŋ battle declare UDP dammaa le, i ye ɲiŋ battle declare Gambia diŋolu le. Because every second Gambian is a UDP. Every second Gambian is a UDP. Every second Gambian is a UDP. So niŋ ite ko ite ye keloo, i ye wo le declare, anduŋ i ko you are going to be belligerent. Wo le mu ɲiŋ ti ko i be kele daajikoo, i be wo le samba la naŋ. I ye meŋ yitandi jaŋ ko i be jaranteyaa la, wo le mu ɲiŋ ti ko saayiŋ kele daajikoo, i be wo le samba la naŋ Gambia diŋolu kaŋ. Bari Adama Barrow, m be a fo la i ye ko i be fail la le, i failta le already. Ite loota jaŋ i ko, ite karanta le, Gambia diŋolu karanta, Yaya Jammeh karanta. Bari ŋa a miira Gambia diŋolu le karanta aniŋ Yaya Jammeh. Bari Adama Barrow, ite m maŋ a miira ite karanta. Bari ŋa taa, the end would come. Anduŋ ŋa i promise ɲiŋ na ko, the end is not going to be nice. The end is not going to be good for you, Adama Barrow. Niŋ a tara ko ite ye dictatorship, i ye wo le prefer rather than democracy, rather than tolerance, you know. Because democracy niŋ wo le naata. Democracy niŋ tolerance le naata. Democracy niŋ transparency le naata. Democracy aniŋ accountability le naata. Democracy niŋ inclusion le naata. Anduŋ in a democracy, the voice of the people, the voice of the majority. Bari niŋ ite ko wo voice ɲiŋ, ite be wo le silence la. I pareeta i ye Gambia diŋolu ke dissentsoolu ti. I pareeta i ye Gambia diŋolu ke key exile. I pareeta i ye Gambia diŋolu ke refugeesoolu ti. Because i la ɲiŋ diyaamoo ye wo le bee sama naŋ. But at the end of the day, the Gambia will win. At the end of the day, it is the Gambian people that will win. And m be meŋ fo la, UDP is here to stay. UDP is here to stay. UDP is here to stay. And UDP will take over the affairs of this country. UDP will take the affairs of this country. Like it or not, UDP is going to be the next government of this country. Ali abaraka, ali niŋ ali baadiŋmaa Alhaji Touré. Ŋa ɲiŋ fo Adama Barrow ye ne, bari ndeysaan, ndeysaan. Kuruŋolu niŋ naafikoolu, aniŋ haasidoolu, aniŋ moo jawoolu, ndeysaan, i ye jawuyaa duŋ Adama Barrow sondomoo kono, fo jawuyaa ɲiŋ a komonta Adama Barrow sondomoo kono. Niŋ i ye Adama Barrow je diyaamoo la, i be a loŋ na ko a kamfaata, i te a loŋ na a ka kamfaa jumaa le kamma. Niŋ i ye Adama Barrow je a be diyaamu la, i si a je ko a kamfaata, i te a loŋ na muŋ ne ka a kamfandi. Bari bii, i ye Adama Barrow taa le, i ye a ke wo Adama Barrow ti. Bari muŋ ne bi naa happen la? Ŋa ɲiŋ fo Adama Barrow ye ne. Muŋ na dictatorship a jiibeŋ baŋ? Adama Barrow, example o, i ɲanta a taa la Gambia faŋo la. Gambia faŋo, ite be daameŋ, is the best example. Dictatorship never works anywhere, Adama Barrow. Dictatorship never works anywhere. A never mana work. No matter i ye moolu threaten ɲaa wo ɲaarandiŋ, no matter i ye muŋ ne ke moolu la. Bari dictatorship a be fall down la le. Anduŋ dictatorship fall down ta daa wo darandiŋ. Dictatorship disintegrate ta daa wo darandiŋ. Aniŋ muŋ ne ka ke? Aniŋ masiiboo le ka ke. aniŋ kayiroo buka ke. Yaya Jammeh jiibeŋ, he was forced to go to exile. Hissène Habré of Chad, a felentiŋ ye a soroŋ mintoo le, ye a soroŋ Ghana le. I mean, ite worst-ta ɲaa wo ɲaa le, Adama Barrow, i te Idi Amin sii la. Idi Amin labanta taa la mintoo le, exile in Saudi Arabia. Mobutu keta ɲaadii le, Mobutu maŋ baadee faŋo a la bankoo kaŋ, you know. I mean, Saddam Hussein keta ɲaadii le, Saddam Hussein i labanta a bondi la dinkoo le kono, ye a haŋ, ye a faa. Muammar Gaddafi a keta ɲaadii le, Muammar Gaddafi niŋ a diyaamuta moo bee le ka i deyi. Muammar Gaddafi, moo maŋ haaɲi Muammar Gaddafi ɲaa Libya. Bari Muammar Gaddafi faŋo la kidoo, ye a faa wo le la. The list goes on. Ceausescu of Romania, the same thing. I mean, even Adolf Hitler, a ye muŋ ne commit? According to history, a ye a faŋo faa le. And that man was so powerful throughout Europe. Adama Barrow, kana soŋ, bari a tambita le, i ye i ke dictator ti le fo ka baŋ. I ye i ke dictator ti le. Anduŋ i ye kumakaŋolu mennu fo, niŋ i play-ta wo kumakaŋolu la, i ye kumakaŋolu mennu fo, ko ite be jaranteeyaa la le, ite be moolu soroŋ na le, ite be moolu arrest la le. I ye luwaa tiɲaa, hani a tara luwaa ye moolu bula, ite bi taa la i be wo moolu arrest la. Anduŋ Adama Barrow, m be i hakiloo bulandi la, ite le nene ka a fo jaŋ, i ko ite be rule of law, i be wo obey la le. I la diyaamu. Adama Barrow ɲinata ɲiŋ na ko Gambia maŋ ke a fansuŋ jooyoo ti. Gambia is not an island of itself. Gambia is part of the global world. Adama Barrow, i ye a je Gambia maŋ ke koridaa ti. Gambia maŋ ke saatoo ti, Gambia maŋ ke kaabiiloo ti. Dame ye a loŋ ko ite be a fo la le ko ɲiŋ mu n na koridaa le ti, m be a control la teŋ ne a diyaata n ye ɲaameŋ. Waranto ɲiŋ mu n na saatewo le ti, m be a control la a diyaata n ye ɲaameŋ. Waranto ɲiŋ mu n na kaabiiloo le ti, m be a control la a diyaata n ye ɲaameŋ. Gambia mu bankoo le ti, bankoo meŋ ye a loŋ ko a ye obligationolu le soto towards Gambia diŋolu. Gambia mu bankoo le ti, a ye obligationolu soto towards the international community. Bii Adama Barrow ye a yitandi le ko ate, he is, I mean, Gambia is a pariah state. A ye a yitandi le ko Gambia, the rule of law is no more existing in that country. Adama Barrow ye wo le yitandi. Adama Barrow ye a yitandi le ko Gambia is a rogue state. Adama Barrow la ɲiŋ diyaamoo in LRR, a ye a yitandi le ko Gambia is a failed state. Ali buka wo je baŋ? Ali be Adama Barrow la ɲiŋ, ali a put into context, ali a put into national context, ali ye naa put into global context. Ali be a je la ko Adama Barrow a ye a faŋo le buŋ kidoo la a siŋo to. Because ɲiŋ duniyaa bee be a je la le ka a fo ko ɲiŋ maŋ ke democrat ti. Duniyaa bee be a je la le ko ɲiŋ Gambia ye chartersolu mennu sign, Adama Barrow ye wo chartersolu ɲinnu, a ye wolu le bee taa, a ye disregard. Fo ali maŋ wo tu je baŋ? Meŋ ye a tinna Yaya Jammeh aniŋ international community kuyaata. Meŋ ye a tinna even bii Yaya Jammeh be Equatorial Guinea, a maŋ bo noo Equatorial Guinea, biriŋ saafe a ye a siŋo loo Equatorial Guinea, a maŋ finti noo the borders of Equatorial Guinea, because Adama Barrow ye ɲiŋ simfaalu mennu taa teŋ, wo a pareeta ɲiŋ simfaalu mennu taa la teŋ, wo le ye a tinna bii Yaya Jammeh a be in exile in Equatorial Guinea. So Adama Barrow, niŋ a ye a muta ko meŋ ka a fo ko a ka ɲiŋ ke Gambia diŋolu le la, bari ate faŋo a ka kidoo taa, a ka a faŋo siŋo buŋ kidoo ɲiŋ na. Adama Barrow be on a destructive, I mean, journey, a be wo le la teŋ. Self-destruction o, Adama Barrow be wo le la jaŋ teŋ. Because this will not work. A la ɲiŋ diyaamoolu, aniŋ a la ɲiŋ silandiroolu, aniŋ a la ɲiŋ bee, a be backfire la le. At the end of the day, a bi taa Adama Barrow faŋo le haunt la.